Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un felis atardi na bosan tur. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman. Di djaluna pa djabierne aki na Bos di Boneiru. E programa Mi Deporte 94.7. Un disculpa nos a kai un tiki lat awe. Trafiko, hopi trafiko Feliciano. Hopi trafiko fila tremendo. Bo para ketu. Tin kaminda pa hende kana te tin kaminda pa outo kore. Shora nos ta den nos programa nos tin awe invitado nos ta ranka bai mesora ku nos invitado mirando ku ora bai nos ta tin ku tuma kontakto ku Fali tambe. Fali keda pendiente mi ta tuma kontakto ku bo mañan. Pa nos kombersá riba e parti di henter e kampionato ku tin ku inisiá di parti di FFB. Nos a tin Ryan Marta den e siman aki pa parti di Uruguay komo un di e head coachnan i mesora tambe nos a invitá un otro un head coach pero esaki ta unu ku hasi e dianan aki tabata hopi den spotlight siman ku tras di lomba aki ku su aserkamentu kaminda nan a nombr'é. Como head coach di e ekipo di Flamingo cu tambe Flamingo completo den un spotlight e dianan aki mirando cu nan no a sinta ketu mesora nan a cuminsa riba e parti di fortifica nan ekipo pa e proximo campeonato y ta pesey mes nos a invita e head coach conoci como Mauricio Tobon den pasado el a funciona como DT di nos seleccion nacional e tabata DT di e ekipo di ultimo aña ku Uruguay i awor aki sorpresivamente from nowhere Tobon a wòrdu nan a anunsiá Tobon komo e head coach di e ekipo di Flamingo. Tobon, un felis atardi, bon bini den e programa. Laat nos kuminsá. Tobon, ultimo aña ku Uruguay. Despues den kaya seis nos no a tende di Tobon mas y mirando un siman pa campeonato cuminsa Tobon ta den pantaya atrobe pero e bia aki mi ta mira awe ya ke pechi bisti di Flamingo. Conta nos kiko ta ta e trayectoria den tur e parti aki for di ora bo ta cu Uruguay despues meimei di un campeonato Bo no ta presente mas y awor aki bo ta cu Flamingo. Bon, Renny, bon tardi. Bon tardi Feliciano, bon tardi na bo televidentenan anto radio scuchasnan. Ya, bo a drenta sende, Renny. Si, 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 ora bay no. No, no, sea, un bia mas bon tardi, sea Renny, manera bo a splica hoy, ya, tin hopi rumorsan, hopi cor papia riba caya, pero ya, A bon ora e persona mes ta papia e situacionnan. Di berdad e campeonato pasa ora cu nos ta bay cuminsa caya seis, prome cu esey mi tabata tin cierto cosnan personal, parti salud cu tur eseynan, cosnan di famil di famia cu tur eseynan. Anto na dado momento bo tin cu pone bo cosnan Un privilegio bo tin cu wak kico ta prome. Anto e ora mi mester a aleha un temporada largo for di Uruguay pa motibonan personal. Anto esey ta e motibo cu mi no tabata tey ya di caya seis bay ariba cu Uruguay temporada pasa. Anto ya, e temporada aki no a bole bin. M'a bai Uruguay bek, nos a sinta reunion pa planea tur e kosnan wak kiko bai malu aña pasá ku tur eseinan manera Ryan a splika. Nos tabata tin un proyekto kaba ku un mira di no ta un sekreto pa nos por saka hopi mucha, anto pa na na dado momento e muchanan duna nos un fruto den grandi. Pero manera Ryan a splika nos a ripará ku esei aki la Boneiru lasto añanan aki ta hopi difísil. Anto e ta hopi dificil mirando cu awoki tin hopi oportunidad cu e muchanan por sali bay afo cu futbol of kico ta bay afo cu edadnan mas yong. Anto esey a crece un a trece un parti cu bo ta mira ey bo proyecto no ta cristalisa pasobra nos proyecto tabata Cana crece Correcto, ke cana mesun ke muchanan muchanan yega crece crece yega bai señor. pero na dado momento bo ta mira cu ey mi a perde si mi a conta mi a sinta wak un potret ki dia ey mi a perde of Uruguay a perde den e momento ey nos a perde casi nuebe pa dies hungador yong cu nos a traha un proyecto cu nan. Pa diferente motibonan tin hungadónan ku a bai afó, manera Milan, Lopito bai afó, ke men despues bo ta tende ku Mervin a bai un otro un team, despues bo a tende Kayden a bai otro un team. Anto einan bo ta mira ku ey e proyekto e rumbo ta kuminsá ku e un otro un rumbo. Bo ta komprendé? Anto esei ta partinan ku bo ta bai siña di dje. Anto nos a ami a bisa Uruguay nos a bai Wak kon nos por kambia e proyekto. Nos di nos a bai traha un lista di hungadó, sierto hungadónan nos a bai aserká pa nos forma e e tim, manera ku nos ke eksperiensia ku ku e gayonnan. Pero mirando ku simannan ta bai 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 direktiva a hasi un tremendo trabou aserká e hungadónan ku nos a pasa lista a aserká nan pero di un motibu òf otro nos no a logra haña e hungadónan ku nos tabata ke. Anto Randy, futbòl ta oportunidat. Futbol asina rond mundo e ta oportunidad. Di un manera of otro tabata tin conversacionnan cu Flamingo. E conversacionnan ke start durante cu bo tabata ta hunto cu Uruguay den e proyecto nobo? Si, den e proyecto nobo anto mi a bisa Uruguay si cu mi lo bay cu mi a haya acercamento cu mi lo bay tende tog wak kico ta kico. Pasobra mi ta mirando ku aki bandanan e kos ta birando un diki skur pasobra nos no ta mirando hungadónan ta yega training ku tur eseinan. Pero mi a avisá komo hende, mi a bisa mi lo bai tende kiko kiko ta kiko anto e ora ei ora ku mi a mi a atende e otro un banda mi tabata tin dos opshon pero un di e opshonnan ku mi a el a trèk mi mas tantu ta Flamengo paso por ta hopi hende no sa pero ami ta ami Hungadó di Flamingo mi tabata den pasado. Correcto, si. Ke men anto temporada di Bush League o ta koe ami te e tempo nei mi tabata hungadó di Flamingo. Ke men ami mi lastu temporada di futbol despues ku leshon mi por a hunga ta den Flamingo mi ta ta. Ke men einan bo ta mira ku tin algu tog ku e ta trek bo den un team ku bo a pertenese hopi aña pasa kaba. Ok, bo tin ke men den e parti aki Flamingo a presentá un proyekto ku bo a pone den balansa entre esun di Uruguay ku esun di Flamingo. Korekto. Pero e proyekto eigenlik, Flamingo tin su proyekto kaba. Ora ku nan a aserká mi, ami a presentá mi proyekto. Anto ora ku mi presentá mi proyekto, Flamingo a gusta e proyekto, anto ami tambe a gusta e parti ku Flamingo tabata tin ku nos por a sigui ke metanan. Korekto. Boso a match nan ku otro? Korekto. Nos a match esei, anto bo ta mira atrobe ku ami ta un coach ku mi gusta traha ku hopi hungadó yòn. Anto bo ta mira ku Flamingo tin hopi hungadó yòn tambe. Anto si bo ta mira e hungadónan ku a wòrdu aserká na e tim, mayoria ta gai yòn. Nos no a. Tin di nan ku ta, tin di nan ka lanta ku bo den chikitu ora bo ta traha ku chikitu tambe? Hopi. Hopi di nan, hopi di nan muchanan ku ami a yuda forma for di shete aña, anto mi a bin topa nan atrobe den Flamingo, mane un un Mauro Sicilia mes, Ismael ku a na Hulanda awoki, Jafet, ke men hopi di e hungadónan bèk ku A lanta ku mi den U shete, U nuebe, U diesun, awor ki mi a bole topa nan den den Señor. Konta konta nos un parti di e e proyekto ei. Kiko ta e kosnan, e parti di ku abo ta bisa bo proyekto, Flamingo su proyekto, bosan a match nan na otro. Konta nos un parti kiko e proyekto ei ta enserá. Ok Renny, bo ta siña di bo di bo fayonan of di nos realidat. Ya, mi ta mira ku Ku nos proyekto tabata ku mucha, pero na dado momento bo mester tin hende di experiencia rondoná e muchanan aki paso e muchanan djawoki nan mentalidat nan no ke tende di proseso, e muchanan ke tende mi ke bira kampion. Anto dor ku ya nos realidat atrobe muchanan ta muchu kayente mi tin ke bira kampion, mi ke bira kampion, mi ke bira kampion, anto na dado momento e muchanan Ta sinti ku nan ta pega no. Anto e orina e muchanan mes a kuminsá buska un otro un kaminda. Nos tur sa tambe woki e timnan tambe ta aserká e muchanan di un manera òf otro pa nan haña e muchanan pasobra woki tur hende ta buska mucha. Anto e koe Reni a pone mi ku ey ami ta tuma e desishon pa mi bai hasi un match. Laga nos bisa Gayon ku hungadónan di eksperensia pa bo por kaba kompletá lokual ku Den e bo kaso tin. aki serka Flamingo bo ta topa bo ku hungadónan di eksperensia ku bo a traha ku nan den e parti di Korekto. Ma ma bule kurá kaba Si. kaminda ku bo a traha ku nan den selekshon di Ah, Boneiru korekto. i tambe hungadornan ku bo a lanta ku nan for di mucha bo tabata ta parti di e formashon di mucha den futbòl tambe. Korekto Randy. Mandy bo tin un team ideal pa bo bai traha kuné aña aki? E ta un team ku laga nos bisa tur coach lo deseá di un team un team manera ku mi tin awoki. Anto esei ami ta gradisí den un banda Flamingo paso ta lokual ku nos a papia el a wordo kristalisá. So mi tambe tin mi lista laga nos bisa manera tur coach tin sierto hungadónan ku e ta gusta mira esaki e hungadó ki mi konosé e hungadó aki por duna mi kiko e hungadó aki por duna mi algu. Anto ora ku nos a papia dam e hungadónan ku a wordo presentá a ta hungadónan ku mi konosé for di selekshon tempu ku mi tabata den selekshon. Anto ora ku mi sinta papia ku e hungadónan presentá e proyekto di ami presentá e proyekto di di Flamingo sin gaña Reni mayoria di hungadó a a bai eens mesora paso e hungadónan ta bisa no sa kiko nan tin den ami anto nan sa ku e proyekto ta bon mi tambe sa kiko mi tin den nan anto einan bo por a logra tur e hungadónan ku nos tin den awoki. Hopi bia komo head coach ora bo un team aserka bo pa bo ta head coach hopi bia e head coachnan tambe ta pidi nan nan ta skohe nan staff ku nan ke traha kuné. Korekto. Serka abo esaki tambe ta asina? Renny, di un banda si. Anto ora ku mi a presentá e parti ei, e promé kos ku mi a bisa e direktiva, un proyekto, ami por tin un proyekto, boso por tin un proyekto, pero bo mester tin hende para tras di e proyekto. Anto bo mester tin hende na kada posishon ku por yuda e proyekto, pasobra si abo mes ke hasi e proyekto, bo mes ta hasi esaki, bo mes ta hasi esaki, e no ta bai. Anteori mi a mira ku internamente Flamingo tabata tin, laga nos bisa, Tingo, ku no ta un persona deskonosí, hopi hende por ta no sa di dje, pero Tingo hopi aña pasá a bai e promé lès den Karibe hunto ku ami pa coach di di seleshonnan i anto Tingo tabata un di e e mihónan ku a sali e temporada ei di esunnan ku nos a bai Boneiru den sierto partinan. Anto e tabata den Flamingo kaba. Anto e ora mi a aserká Tingo bisa e Tingo bo sa kiko awoki bo tin ku bin un tiki mas den front bin yuda hasi kiko. Anto ora ku nos a pasa riba e kosnan ku nos a pasa den les El a el a tuma e man abrí, el a bisa, Amo, ta asina aki no mester traha. Ah, mi tin Terrence tambe, Fresh, ku tabata mi asistent coach den selekshon, ke men no ta un persona deskonosí pa mi. Anto ya, Flamingo tin su keepers trainernan ku nan ta bezig kuné, ku ta yuda e muchanan, ta yuda grandinan. Anto e ora nos a kuminsá forma e e staff. E úniko kos ku nos awor ke Randy, ora ku bo ke sigui krese, ku bo ke bai un tiki mas dilanti, nos a aserká un mucha muhé latino, anto e mucha muhé ta fisio profeshonal, ke men esa parti di di fisio, masashi, kon pa bo rekuperá e hungadó, ki ora e hungadó tin overbelast, ki ora tur e partinan ei. Anto ku partenan ku nos a bai un tiki den teknologia ku lo bai tin GPS, lo bai tin kamaranan pa lesa wega, hasi tur e tipi kosnan aki, bo ta mira ku bo tin un staf kompletamente profeshoneel, anto kada hende ta riba nan trabou. Anto esei Flamingo tur e a partenan ei. drei e ultimo kampeonato nan a drei ku Anita Roger Michel. Korekto. Komo hungador plus komo DT di e ekipo. E awor aki Anita ta. Hungadó. E ta sek, e su konsentrá riba parti hungador so. Ah, Anita ta, pa ami, personalmente, mi ta respetá tur hendenan. E ta bo promé kapitan? Esei bo ta bai mir'é, pero personalmente pa ami Anita tabata mi kapitan den selekshon, anto pa ami kada hende tin nan nan hungadónan, pero Anita ta un hungadó klave den tur kaminda ku ami t'ei. Ami lo ke tin un hungadó manera Anita. Anto ki ta pasa ora ku nos tur sa su parti di kompetitividat ku e gusta hopi ku tur eseinan. E ta sinti ku ainda e por duna hopi riba vèlt. Anto el a nan tabata kamin ku, ey, nan a aserká mi paso Flamingo no tabata tin staf e ora i ora Anita disidí ku ta riba vèlt e ta bai. Anto bo ta mira tòg ku e e parti ey e ta yuda e muchanan tambe paso bo tin un coach riba vèlt. Bo komprendé? Anto e sa mi sistema di trabou, e tin tur kos. Korekto. Korekto. Ku si boso ta match ku otro den wat loke ta trata e e e e loke ku bo mes a bisa dilanti komo entrenador, head coach, Korekto. ke ta bo vishon. Korekto, Renny. Anto no ta un sekreto ku paso Anita mi tabata tin e den selekshon pasado, anto e sa mi manera, e konosé mi bon bon, anto e e ta e persona adekuá pa e parti Hopi ei. bia e head coachnan tin sierto eksigensianan na sierto hungadornan. Di ripiente den pito Den abri di den serada di siman pasá Flamingo para e nòmber Big Fish a zona a sa kuminsá bai riba Facebook. Korekto. E ta un parti di eksigensianan di. Wareni, no ta un eksigensia pero abo komo coach semper ke tin sierto hungadónan. Anto mi no sa pero mi a kere ku ora un coach a yega un team E ta bisa, Bo sa kiko? E, mi ta mi, mi a konosé e tim aki, mi a mira final, mi a mira kiko, mi ta mira ku falta un par di piesa. Anto e par di piesanan aki nos por yena nan ku tal i tal i tal i tal hungadó. Ami por duna bo mi punto, pero e ta keda na direktiva si direktiva bisa mi, Bo sa kiko mi a logra lokual ku bo a pidi? Òf no, mi no a logra esaki, pero mi a duna bo esaki. Bo komprendé? Anto den e parti aki e logro a kai dor ku tambe e hungadónan. Mi konosé nan ora ku mi a sinta papia ku nan, nan di ku mi, Coach, nos a bai all in ku bo, ke men awoki ta esaki tin, nos a bai guera. Bo sa kiko mi maña hopi grei di parti di e ekipo di Flamingo? Hopi bia nos konosé Flamingo komo un ekipo ku durante di kampionato ta buska hungadornan di pafó pa yena e puestonan ku nan tin mester. E bia aki nos a ripará ku Flamingo No a drumi warda un campeonato cuminsa pa wak kico nan tin, anto despues pa bay yena. Apenas campeonato no a cuminsa ainda, nan a bay riba mercado local bay busca loke nan tin mester. Correcto Renny, paso tin bia na dado momento esey si mi ta para p'e. Ami semper ta para pa nos futbolistanan Con local. con abo mes ta mira como head coach un desaroyo asina aki? Ke men di Mi ta drenta riba merkado lokal, mi ta drenta den e ekiponan ku mi ta sinti ku ta ku tin e hungadornan ku mi tin mester, mi ta bai aserká e hungadornan. Korekto, esei ta futbòl Reni, e ta pasa tur rònt mundu, e ta pasa kinan ke men tin timnan ku tin sierto metanan. Por ehèmpel un ATC, un Uruguay, un otro un tim asina aki, nan tin e e meta pa nan saka hungadó pa nan Competi den e parti te camin cu non por, pero tin teamnan manera Real Rincon, Vespo, Flamingo cu ta campeon bo ke mira. Anto si bo ke bira campeon bo tin cu cuminsa haña e hungadornan cu bo ta kere cu e por yuda bo dal e stap ey pa bo bira campeon. Anto esey ta a pasa rond mundo e ta pasa kinan. Nos a haña e hungadornan cu nos a haña manera cha. Djamarsi den lastu training nos al firma e lastu hungadó pa e temporada aki ku ta Pampo. Na informashon di direktiva ku Pampo a keda kla ku Atletico Flamingo anteori, lokual ku e mi eksigensia si tabata ta mi ke tin dos hungadó pa puesto. Dikon? Pasobra mi ke pa un tin un yòn un hungadó ku esperiensia. Anteori e ta trek e gai. Anteori e ta bira un kompetensha pasobra e gai di esperiensia ei e mucha yòn ku biniendo ku talento E ta fors'el ku e tambe tin ku subi su nivel, paso si e no ta subi su nivel e mucha yòn ei tambe ta kla pa e hunga bala. Anto esei tabata e úniko kos ku mi tabata ke tin dos hungadó pa posishon. Nos a logr'é, nos a logr'é, anto korekto. Ma e último mi tabata tin un lugá. Ora ku mi a yega stadion djamars, ku mi a yega stadion ei ta pa mi a bin bu wak ta ken ta e último. No, no, esei mi nin, esei mi no tin problema. Anytime por yega, saca potret tur eseinan, pero ya, bo mes a mira e training ei, Pampo tabata tei, directivo a bisa mi, ok, Pampo ta cla, anto e ora si mi tabata tin algo Renny, cu amo a bisa e directiva, mi ta bay cuminsa, pasobra mi no ta cuminsa traha pa loco, ami cu mi tin mi planning di laga nos bisa seis siman cu mi ke traha ke team, anto mi a bisa e directiva si, mi no por Prepara un guy cu no ta pertenece n'e team laga e bin train, prepara. Saka haña tur informashon anto despues e sali bai firma ku otro team anto e ora e sa tur nos armanan mi a prepara un hungadó pa otro team anto e ora no e hungadó ku a firma e tin mag di train esun ku no a firma bo no por train ku nos. Feliciano? Si? Pasobra nos tin un par di minuut mas pa bai aki nana. Kisas mi ta un par di minuut na den chikito na Feliciano pa nos wak sigui kombersá. Ya ku mi a kuminsá un tiki lat, ta mi fout, pero si, ta mi fout, ta mi fout, ta mi fout. Mi tin mas ki faya, no? Si, pero nos tin programa un ora. Aha, ok, nos ta tene kuenta ke pidi. Si, Meneer bo ta bisa Tobon, me awor bo ta sinti bo na cas cerca Flamingo, e trainingnan ta bon bishita. Flamingo ta cla pa start un campeonato? Nos ta cla, Renny. Nos ta cla, manera mi a bisa mi staff dia cu nos a tuma e reto aki, pasobra manera mi a splica bo, den cada team cu bo pasa bo tin un reto diferente. Anto den Atletico Flamingo bo tin un reto hopi mas grandi. Manera mi a splika mi stafnan, pa boso sa den kiko nos a hinka nos kurpa, Atletico Flamingo ta su kampion di Boneiru. Bo sa kiko konta pa Flamingo woki? Ta kampion. Paso si Ni su kampion. Ni su kampion, paso si nos ta kai mas abou ku su kampion, nos mes tin ku piki maleta bai. Paso Atletico Flamingo su meta ta pa sali kampion. Atletico Flamingo a drecha su tim pa sali kampion. Bo a komprende? Anto. No esei so, bo tin ku traha, pasobra bo por tin un tim bon, pero si bo no ta traha, bo no ta logra. Bo no ta logra, pasobra bo por tin hungadónan individuel ku por skapá bo un wega, kiko, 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 pero ami a bisa nan semper, trabou, disiplina, sakrifisio ta pone bo ku bo ta krese mas tantu. Sin gaña Rendy, mi tin 24 hungadó, 25 hungadó yegando tur training. Ku nos a kuminsá ku e periodisering di seis siman, ke men lokual ku nos a yama pre-season, ku nos a traha riba e parte físiko pa evitá leshon, tur e partinan ei, anto nos ta trahando riba dje hopi duru. E nos ta na tempu ku nos periodisering ta kaba nèt ora ku nos a bai hunga nos promé wega. En teoria esei tambe ta un parte positivo, pero komo lokual ku ta trata pa hungadó, nos ta kla kaba. Djis e parte físiko nos tin ku kaba pasa riba e periodisering di seis siman pa asina e Atlético Flamingo ta kla pa subi tereno. Oke, men di e siman ku ta drenta aki ta kulminashon di e seis siman ku bo kuminsá traha kuné pa bo por start un campeonato. Correcto. Awor ki nos ta bayendo basta leu caba di e pre-season, anto ainda nos falta si un siman, dos siman mas pa nos caba e parti di pre-season ey, cu nos sa ey nos tin full esaki caminda cu nos hungadornan fisicamente nos a landa na nivel top fisicamente, anto e ora pa cuminsa e parti competencia. Oyentes, bosan por yama si tin pregunta pa E head coach di Flamingo boso por yama awor aki haci pregunta dirigi na Mauricio Tobon. Mauricio, otro un cos mas, no esaki awe mainta nos ta lanta, nos ta abri pasobra tin un schema di campeonato a sali caba. Correcto. Anto awe mainta nos ta lanta, nos ta mira cu muy probablemente nos ta ba di diesun bay dies ekipo. Esei tambe mi a mira, Renny. Mi a mira riba Facebook, bo mester bo tende informashonnan. Ya, pa ami e ta e ta un tiki e ta hasi un tiki doló, paso e no ta un sekreto ku ami tambe ta parti di komunidat latino, anto e tim ta independiente, mayoria di hungadónan ta latino òf ful e tim ta latino. Anto ora ku mi a tende ku Independiente lo no bai forma parti e aña aki di kampionato, e ta e ta e ta touch bo tòg, paso ta bo hendenan, ta bo hendenan latino, hendenan ku tambe ke yuda futbòl di Boneiru krese. Independiente dos bia ku nan a partisipá tòg nan a yega tur dos bia den kaya seis òf kaya kuater, kon ku bo mira e ta un tim kompetitivo. Anto pa woki bo lo tende ku nan lo no ta forma parti di kampionato. Pa ami, komo parti di latino tambe, e ta touch bo tòg e parti ei. Bo sa, m'a mira esaki ta biniendo na na kaminda, pero nunka m'a verwagt ku ta nèt un ekipo ku dos aña partisipando den nos kampionato, yegando leu tur dos bia nan a yega te den e parti di kaya kuater. Nan yega te nana, anto pa bo tin ku tende awe mainta ku probablemente pa motibu di hungador ekipo lo no bai partisipá den e kampionato aki. Bo a ferwagt e bin di otro tim. Pero ta net un ekipo ku a perform dos aña sigur bon den kampeonato. Nos ta mira ta sosodé e parti aki. Pero bo ta kere ku ai nos ta kla na Boneiru ge pa nos tabata tin diesun ekipo? Pasobra nos a mira kon e kampeonatonan, e nifikashon di un kampeonato, e kampeonatonan ka drei promé, to bon bo mes por a mira, bo no ta ta un kampeonato di dos buelta. Correcto. Anto bo tabata mira kiko e resultado di e skornan tabata ta durante e kampeonatonan ku diesun ekipo partisipando. Kiko bo ta. Pero esei ta e resultado, Renny. Mi no ta tira falta riba ñu hende. Mi a spera tur hende komprondé ku mi no ta tira falta riba ñu hende. Pero esei ta parti tambe ku bo ta mira, ey, dikon e e team por ta no ta yega awor pa sera e hungadónan, lokual ku nos a kaba papia temporadanan pasá tabata tin chèns ku bo por a reforsá ku hungadónan djafó, hungadónan buska hungadónan djafó, kiko tur eseinan. Awor ki regla segun mi a kambia, awor ki bo mester biba akinan. Anto ki ta pasa por ta. Korekto, anto ki ta pasa e teamnan lokal mes, ki ta pasa mi no por buska hungadó djafó mas kiko mi tin ku hasi? Buska den e loke ku tin. Buska den e lokalnan. Awor den Independiente tin kuater sinku hungadó klave ku a yuda Independiente pa krese. Kiko e teamnan ku tin un tiki poder ku por buska e hungadónan, nan a buska sierto hungadónan djei den anto ora ku bo ta mira korekto. Korekto, anto esei ta futbòl, esei ta komprendé nos tin ku komprendé ku esei ta futbòl, el a dal un golpi duro na Independiente pasobra Independiente a mustra tres kuater hungadó klave. Anto ki ta pasa e teamnan local ey mi no por por bay busca afo mi tin busca aki den awo tin un par di latino aki den mes cu por yuda mi den mi team anto esey la pasa tin cuater cinco hungador latino cu bo a tende cu nan a bay otro teamnan local ayi nan nan a pasa e dolor. Nos ta mira no tin yamada nos ta duna un chance nos tin tres minuut mas pa bay shownan un yamada si bosan tin pregunta pa Tobon den e recta final aki e perspectivanan di Tobon pa e próksimo añanan. No e kampionato ki pa ku Flamingo pero pa e próksimo añanan ku ta bin. Ok. Renny, espektativa mané bo ta bisa no ta pa. Si, nos bai pa yamada. Ya nos tin yamada. Yamada, felis atardi bo ta den aire. Bon tardi, bon tardi. Mi tin un pregunta pa e meneer sinta huntu ku BRN. Mauricio Tobon. Si, si, si. Kon e train bo train bo ta train manera ora ku e ekipo bai train bo ta train nan tira pinalte ta train nan tira landa kòrda ta train nan tira pa por ehempel tin un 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 free kick un tiro dirèkt nan ta train tur e kosnan ei nan ta train ku tayer si bo train ku tayer bo ta haña e e e beweging bo ta skein un e e kontrakante hopi bon plus e train ku nan ta. Pasobra aki nan, segun te leu mi ta mira, nan ta yega veld, los kupa kore bai bin, bai bin, bai bin, hasi un tiki mas chik saka bou lanta forma wega. Segun No, e pregunta ta komprendibel. Si, si, ok, bon, bon. Bon, danki. Mi ta kuminsá bisa, no ta asina mas. To bon ta splika. Sí, no, manera Rene bisa, no, e no ta asina mas. Danki Dios Randy nos hopi di nos coachnan awo ki nos tin nos diplomanan como coach nos a bay siña nos a studia p'e nos tin diploma p'e anto mi ta garantisa cu hopi di nos coachnan o tur e coachnan awo ki nos sistema di trainingnan a cambia ke men nos tin mane den nos nos tin e parte fisico awo y nos tin e mucha muhe cu mi a splica e ta cu e parte fisico so Despues e ta pasa bai na e e asisten coachnan ku nan tin sierto partinan di training, anto na final di training ami ta ku e parti e taktika, un gadanan prepará, tur e partinan ei. Bon, nos tin ultimo yamada, yamada pregunta. Bon tardi. Mi pregunta ta, no mi tende e programa, e meneer ta splika hopi bon kon nan ta bezig ta organisa e team, forma e team. Pero mi pregunta ta, kon ta ku e parti di emocion i disiplina pa ku e hungadornan? Pasobra den ultimo kampionatonan aki bo a haya ku tin hopi hopi agresividat den e parti di deporte di futbòl i mi ta kere ku ora bo ta dirigente abo mester ta esun ku ta baha bo emoshonnan òf dominá bo emoshonnan pa e hungadornan tambe. Bo erse e kos ei i awe ta esun ku tin ku cool off e hungadónan, pero no benta gasolin riba e kandela. Ok, danki. E pregunta ta komprendibel. Tu bon ta bai kontestá. Bon pregunta. Bon pregunta, Renny. Anto, kon yama e meneer? Fermin. Fermin, ok. E ta un bon pregunta, anto mi ta purba kontestá mas rápido posibel. Renny, lokual ku e meneer aki a bisa, Fui temporada pasa for di e mi problemanan personal, ami a tuma un decision cu ami lo retira for di futbol completamente. Mirando e parti di onsportief, e bringamentonan cu ta tin cu hungadornan, cu refrinan, cu tur eseinan. Anto e aña aki Renny, den mi programa, den mi proyecto, den e reunion cu nos tabata tin, E hungadornan directiva mes por bisa tabata tin algu con nos mes lo bay traha pa siña respeta parti refrinan, con nos mes tin cu bay siña respeta nos hungadornan, bay inclui den mi proyecto e parti di violencia cu tur eseynan, anto nos a cuminsa traha riba dje. Nos ta bay un local, nos ta pasa presentacionnan, nos ta bay splica tur e partinan ey. Anto Rene bisa ki dia ey cu tabata tin un cos di refrinan cu hopi team no a bay. Pero Renny no a tende ku tabata tin e parti di práktika ku e refrinan, anto Flamingo ta e tim ku a bai ku tur hungadó parti di di práktika, nos a bai kontra seleshon di Boneiru forma un wega pa e refrinan a Hasi nan parti, anto kon nos a bai reakshoná? Anto ama a aseptá e reto ei pa bai e wega djis pa e hungadónan kuminsá mira, hey, tin regla nobo. Kon e ki ora e refri bo por komportá? Kon bo ta siña respetá e refrinan ei? Anto esei Atlético Flamingo a hasi. Por ta no a bai e reunion di e parte di di teorí, pero e parti di di práktika Atlético Flamingo tabata tei. Anto e ta un proyekto. Pero despues no lo papia di dje pasobra e ta un bon pregunta pasobra ami ta stress hopi riba disciplina. Ok, e ta bon. Ora bai nos tin ku bai invita bo un par di bia mas. Nos lo bai invita tur director tecnico di tur ekipo tambe pa nos combersa ku nan. Kisas purba nan haña nan prome ku campeonato mes cuminsa. Y of durante di campeonato mes tambe pa nos combersa cu nan. Danki pa ta ta hunto cu nos. Ta un placer di tin bo den e programa. Nos ta sigui combersa riba e parti di henter desaroyo di futbol di Boneiru. Ok Renny, danki pa invitacion, danki na Feliciano. Bo su mes a semper mi telefon, mi tempo ta disponibel. Locual cu ta trata pa desaroyo di futbol di Boneiru, semper lo mi tey, semper lo mi por duna mi granito. Anto, ya, caminda cu nos por tey pa trece disciplina, pa trece un campeonato competitivo, di mi parti semper mi ta open. Bon? Feliz atardi, Rene. Danki, Tobo. Nos tin Onderlinge Hulp. Onderlinge Hulp ta ei pa ofresé bo seguro di intiero na un prijs ku bo por paga. Djis pasa si e kendenan di Onderlinge Hulp. Bo ta haña Navi, Mari, tambe Ella. Nan ta ei pa duna bo un tremendo servisio. Nan number di telefòn ta 717 52 91. Punta Blanco Chicken Farm, manera semper tin e tres galiñanan cu pa dies dollar so, busca bo tres galiñanan cu ora bo sta drentando den recta final di aña aki, wak pa bo tin bo galiñanan, bestel nan fe trempan pa bo tin nan, pa asiney bo no keda cu hamber den fin di aña. Esey ta hendenan di Punta Blanco Chicken Farm. Nos tin Rey Fireworks. Rey Fireworks ta esun cu ta tira e miyon shownan di vuurwerk aki na Boneiru. Tuma kontakto ku Rey, Rey ta ei sigur pa duna bo tremendo oferta tambe di show di vuurwerk. Su numero di telefòn ta shete ocho sinku, 93 60, 795, 03 70. Bo tin Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i tambe Willy. Nan ta ofresé bo bintikuater ora di dia, di shetor te den oranan lat di anochi. Nan ta chupa bo purpet pa bo. Así el e limpi limpi. Yama nan na number di telefòn 786 25 55, 785 37 03, 700 64 79. iFix Technology tambe t'ei. Nan t'ei pa drecha bo telefòn. Awor ki mi mes tin bai buska un cover pa mi telefòn nobo nobo ku mi a kumpra aki. Anto nos ta pasa na iFix Technology. Si bo tin mester kontakto ku nan, 786 33 33 bo ta haña Sophie tambe Diego. Nan ta duna bo un servisio ku un sonrisa riba nan kara. Mister Sweeper. Mister Sweeper ku su mashinnan di bari kaya nan ta limpia sofa, topei, stul, nan ta laba kliko. Tur sorti kos e hendenan di Mister Sweeper aki ta hasi, bo por tuma kontakto ku nan na shete sero sero, sero nuebe 53 òf pasa serka nan na Kaya Pos di Amor 22. Tambe nos tin hendenan di Obersi Group, nan ta ei pa ofresé bo tur tipo di kopia, nan ta pone bo potretnan riba avir, adri, tur tur e kos ei nan ta hasi. Nan tin diferente oferta tambe, nan ta ofrece bo diferente otro cosnan, ta gewoon bo tin cu pasa cerca nan na Caya Grandi number 72 of yama nan na number telefon 717 87 41. Rocargo Service, esey ta trece bo carganan for di exterior pa bo directamente te na Boneiru. Un tin cuenta y pasa cu ta tarda aki pega ya? No, hendenan di Rocargo Service ta traha diligentemente cu Ku hopi seriedat pa trese bo karganan Boneiru. Nan ta keda na Kaya Industria number 12. Nan number di telefòn ta 717 6502. Anto ora ku nos ke kome, awe ta dia di kome. Laga nos wak kiko tin. Sa ku nochi a pasa banda di Omiras nei, pero na awe na Omiras nan tin kabritu stobá, aros bruá, kabes ku igra, Pia di galiña den forno, e e ami ta bay busca un di nan sigur. Y tambe e famoso sopi di cabrito. Esey ta na Omira shownan. Bay come na Omira Feliciano, pasobra bo come na Omira, bo ta bira un dia mas yong. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo taiernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinkor djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Germany. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edmore, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon colo berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu den keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he e. Johnny cake seafood, Johnny cake karkó, Johnny cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di vra vra vrum vrum. Bazar! Bazar! Prome di november na FKPD! Tremendo bazar na FKPD Kaya Somontuno tres di nueb or pa tres or. Lo bai tin telefon na benta, kos di boka dushi, letter, mata, pan di fornu, bolo i hopi mas. I tambe nos lo bai tin paña na benta. Wak pa bo tei! Bazar! Prome di november, bo ta on! Maduren ku Rails Bank Bonaire ta lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MSB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta, media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 30 di october. Awe nos ta cuminsa cu un programa cu nos eigenlijk nos ta yama un preludio di un programa largo cu e Global Entrepreneurs Week lo organisa den henter luna di november. Anto den dje tin un parti cu señor Malcolm Wilson cu aki rato nos ta drenta den contacto cune via Zoom cu ta bay splica Kiko ta e programa di e parti ta? E ta un programa ta bisa ban move ku Onnie pasobra e tema ta ku nos ta sufri un di e malestanan ku kroniko ku nos tin riba nos isla ta sobrepeso i nos tur sa ku sobrepeso su konsekuensia ta tenshon haltu, preshon, e ta diabetiko, dus e hende ku ta bira haya diabetiko mas fasil, dus e ta un malesa bastante. Komun riba nos isla. Mi no sa ku nos a haya Malcolm, so e ta e tin ku kuminsá introdusí si ta si. Si. Anto den henter e programa ku nos ta bay bisa tambe tin un pida di moveshon. E programa yama Move ku Honey pero tin un pida tambe ku tin un spesialmente ku nos ta bay haya aki ratu informashon di kon movementu ta bon pa nos salú. Esei lo wòrdu duná i nos lo interkambiá kuné dor di señora Chris Engels, kende ta e propietario di e fitness center Dreams, Dreams se yama, no? Sí, bon tardi. Mi nomber berdad ta Crystal Engels. Crystal, sorry, mi Crystal Engels. Mi, mi welo, mi opa ta Chris Engels. Sí, sí. Sí, mi mes ta Crystal Engels. Mi ta directora di Dreams Fitness. Oké. Anto ami t'ei eigenlijk pa sostené A Malcolm ku su planesnan, el a pidi nos bin yud'é dun'é un man, dor ku tin un parti tambe di movishon i konsientisá hende over di salubridat, di movishon, di komementu, dus nos tambe lo t'ei presente. Esei ta nifiká ku movementu ta un parti hopi esensial den e parti salú di un hende. I pa kolmo, bo bisa mi bo ta bini di opa, ta bini di e mundu di medisina. Sigur ku si. Ku sa kiko ta nifiká. Sigur mi bo papa tabata kardiólogo. Mi tata tata internista, anto mi tio kardiólogo, anto mi opa tabata dòkter di kas. Dòkter di kas. Si. E kardiólogo ta un di e, un di e, laga mi bisa, un di e malesanan ku por por surgi Entre otro dor di sobrepeso. Sigur ku si, pero internista tambe tur tin haber ku nir. Nir tin haber ku suku, ku preshon. Dus eigenlijk tur kos, tur malesa su origen, hopi di nan tin di haber ku nos manera di biba, nos lifestyle. Anto e lifestyle, movishon ta un gran parti di dje i kiko bo ta kome i Esey tambe ta un gran parti di bo salubridat. Ok. E ora e Christel, bo sa tambe cu nos ta, nos ta di un cultura di gusta come dushi. Ora nos come, come nos bon stoba cu su bon rabo de dje. Cu no ta nada. No nada malo, mi sa. Pero mi ta acorda un dokter colombiano a bisa, na Colombia no ta asi e ta asi malo cu bo come, pasobra bo cana, bo tin cu cana tur meinta, kisas cinco kilometer. Hopi bon. Pero seca nos, nos, nos. Ta keda den e auto, esey yama balansa. Osa, anto esey ta eigenlijk e cos di mas importante. Come no ta malu. Bo mag di disfruta, bo mag di come, bo mag di enjoy bida, bo mag di, pero tur cos na midi, locual cu bo ta come asina so. Anto e ora Move asina no es pa kima galoria pa bo kurason pa bo organonan keda healthy keda tur kos ta balansa no ta un straf nos no ke hasi e healthy lifestyle style di un straf ku bo no tin mag ta kome seku tur kos ta kome tiki nos ta pastiga e kurpa baha anto e ora no ta algo bo biba despues nan ta bai bek den nan nan Anto einan bo ta haña e yo-yo effect. Ok. Dus locual. Subi baha, subi baha. Subi baha. Ok. Dus locual cu nos ke yega na dje ta gosa di bida en sa cu ora pa come awe un tiki di mas, siman bo tin un tiki mas tempo so lebe bo mai cune tur tur dia di nobo. M'a comprende. Si. No a mira mal como a yega ora? Si. Bo tin por pone bek? Si, ok, ta na. Bo tante mi ta papiando ku Chris. Ate, Malcolm. Malcolm, bo ta skucha nos? Bo ta skucha nos? Warda, warda, warda. E ta skucha, si pero nos tin. Bo ta Sí, skuchando nos? Nochi. Bon tardi tur hende, mi ta skuchando. Ok. Bosan ta skuchando mi bon? Sí, awor sí. Bon bini di bo parti tambe den nos programa huntu, pasobra abo ta e inisiadó di e programa aki de facto. Ta bon pa bo duna tòg un wrap up, m'a purba hasié mas mihó ku mi por, pero doña e kulpa. Dal bai. Ok, masha danki Nochi. Felis atardi tur hende. Manera bo a kuminsá den bo introdukshon. Christel tambe ta sinta Sí, ku sí, nos. sí, sí. Ma, ma, Kombai ma mir'é, ma Malcolm. mir'é. Kombai Christel, great ku bo ta ei. Sí, Nochi, manera bo a inisiá den bo introdukshon, nos tin un problemátika di sobrepeso na Boneiru. No solamente na Boneiru, sin embargo na Boneiru dor ku nos ta di Boneiru. Anto esei a inspirá mi pa diseñá un programa ku un intenshon spesífiko. E promé intenshon ta pa huntu nos krea un mindset shift pa henter nos komunidat. Anto awor ei Christel a elaborá un tiki tokante di dikon movishon i un estilo di bida ta hopi importante pa nos salú. E di dos intenshon tras di e programa aki ta pa chispa un transformashon pa huntu nos biba un estilo di bida mas saludabel na Boneiru, pasobra por. Anto esaki e ta dos di e motibonan prinsipal dikon mi a diseñá e programa aki. Anto e programa yama Ban Move ku Oni na Marshe di Oni i esei tambe tin su motibu spesífiko. Manera bo sa, tur hende konosé Oni. Oni ta un di nos baluartenan boneriano, anto un bon amigu di mi. I ora mi a splik'é di e konsepto, el a namorá di dje mesora i mesora den tur su 101 kosnan pa hasi, el a bai di akuerdo pa nos kolaborá. Dor ku tur hende konosé Marshe di Oni, kual ta tuma lugá tur djasabra mainta dilanti di edifisio di Selibon, esta e Plaza di Medio Ambiente, anto e ora ei nos ta bai inkorporá tres aspekto prinsipal pa elevá Marshe di Oni. Anto un di esei ora ei mi por mi por drenta den detayes di kita e tres aspektonan, anto un di nan nos amiga Christel lo fasilitá. Ok, mi ta sigui ku Christel, despues bo ta bin bek ku e dos otronan ku bo tin. Christel, ora bo ta papia ora di e dieet, e crash diet i ku tin e parti tambe di bo kurpanan interno, tin hopi bia bo ta tene na papia di viscerale vet. Ta bon pa bo splika ke ta. Esei ta e vet rondó di e organonan, no? Precies, pasobra bo ta midi vet hopi bia nos ta para riba weegschaal, anto esei ta Pone ku bo ta pensa, Oh, mi ta bon òf mi no ta bon. Tin hende flaku ku nunka no ta move, pero nan no ta kome bon, saludabel. Anto si bo bai midi e vèt viseral, esei ta e vèt rondó e kurason, rondó e pulmon, rondó e nier, ta un porsentahe mas haltu mes, ku ta pone ku bo ta, por ehèmpel, por a haña bo den sierto. Problema despues ku kurason òf ku preshon òf ku órganonan. Dus e weegschaal no ta e úniko kos ku bo tin ku wak pa bo midi ku bo ta bon. Dus e e movishon no ta solamente pa gordura òf pa bo keda nèchi slank, e ta konta en bèrdat pa e parti paden di bo kurpa tambe. Oke, ke mester ta hopi importante. Sí. Uri, bo den bo programa papiando di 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 sobrepeso, mi por magina mi ku tin bo ta diseñá programanan na midí di hende tambe. Depende ken bo tin bo dilanti ku bin bin pidi bo duna mi Sí, un paso no ta tur programa ta pa tur hende. Anto si bo pone un programa e no ta klòp, por ehèmpel nochi si bo lifestyle no ta bai ku e programa, mi tin ku skucha bo, mi tin ku sa kon bo rutina ta, mi tin ku sa. Kiko bo gusta, kiko bo por, kiko bo no por, anto a base di esei ta bin na un programa na midí ku e ta algu haalbaar, ku bo por logra. Paso si nos tin un programa, one size fits all, e no ta bai. E no ta bai. Anto tin hende ku, por ehèmpel, tin mas tempu, ménos tempu, mas. Tur tur kos ta varia. Dus nos ta hinka e manera bo por, paso e manera kon bo ta logra ta si bo ta hasiel realístiko. No bin hasi un kos ku bo sa adelantá ku bo no por hasi. I ku bo ta hou vòl tampoko. Bo ta hou vòl, si. Pero si nos papia di spesífiko mi por magina mi ku bo tin ehersisionan pa pa kurason, pa kardiovaskular, bo tin ehersisionan ku kisas pa fortifiká hende su lomba, whatever. Bo tin diferente, bo tin e parti di cardio, cardio ta cana, landa, tur cos tin di haber con ya, movishon, muscular. Anto si, anto esey ta pone e bo ta kima vet, pero bo ta haci tur bo organonan healthy, salu. Salu. Awo si bo ke traha riba Crea musculo, esey ta peso. Esey ta cu machine bo ta traha riba dje. En teoria bo ta strak e curpa. Imagina bo bo ta sobrepeso, bo ta cuminsa cu e parti cardio, bo ta cuminsa cana, cuminsa baha, anto eynan bo por pone un tiki machine erbij of cu peso na cas tambe por. Anto e ora ey bo ta haci e curpa un tiki mas strak. Sí. O den e kuadro di e programa ku nos ku nan ta ku Malcolm a diseñá aki, kua ta e riba kiko e énfasis te ku bo lo ta? Si hendenan bini nan lo haña promé na promé lugá tur informashon over di komementu. Kurpa, movishon i nos tambe ta bai move ku nan. Pero e move no ta ku peso, e ta move ta gewoon e cardio. Oké, si ta zuiver p'e cardio. Si, zuiver p'e cardio. Oké. Esei ta e e promé stap ku tur hende mester kuminsá kuné. Tin e, si, tin hende bira nervioso ora ku nan ta riba e kanamentu òf si nan basié riba e mashin, ku di repente nan kurason ta kuminsá bati mas duru. Pero ta parti di dje, tòg? Sigur. Kurason ku ta bati duru ke mene ta funshonando bon. Esei ta bon, si. Si e bati dimas duru, esei no ta bon, pero en E ta yega un general. momento ku e tin un grens. E tin un límite, pero bon ta yega e límite djis di kana. No, oké. No, e kurason ku ta bati ke mene ta pòmp e Sanger? e e sanger ku e oxígeno ku bo kurpa mester pa funshoná. Anto mas bo hasiele, mas e kurpa ta kustumbrá, anto e rei ménos bo ta sinti e batimento di kurason. Dus ta gewoon un un fase. Anto si bo ta hopi sobrepeso, ami ta bisa kana dje sinku binti minüt, no bai Kana Forsa, si. forsa un ora. Ok. Ya, kuminsá esei, si bo sinti mi ba mas sinti bo mas mihó despues, bo ta bisa no, mi tin e kos aki dominá. Anto bo Awor ki mi por kana dje sinku minüt, anto mi ta sinti mi ok. Bo ta hasiel e por ta mei ora. Dus esei mi ke bisa hende, no bai e tiki tiki, no bai e muchu bruto. Build it up. Si, build it Si, si. up. Ma komo di, lanta riba di kue sinku kilometer pa dia, ta No, bai. e no ta bai, anto Bo ta des fada bo ta tambe. fada, anto despues bo no ta sigui kuné. Bo ta haya disgusto pasobra bo lanta stijf ei. Precies, Bo no ku ta doló i pia, paso hopi bia bo pia, bo rudia, nan no akustumbrá. Si, den ki mesur ku tin di mas. Den e parti kinan bo tin un dia spesial ku bo ta bai tuma e den e parti kinan? Si, Malcolm a pidi mi ku ta djasabra e di shete or pa ocho or di mainta nos tin Dreams Fit den e parti aki, anto segun mi e ta tur djasabra di november pues. Tur dia prome aki, djasabra bo. Anto nos tin sinku djasabra den luna aki. Te men sinku ok, tin kost aan verbonden? No, e ta kompletamente gratis. Ok, ta un gesto di bo di bo di bo sentro ku ta duna bek na tur hende. Tur hende ta bon bini? Tur hende ta bon bini mene semper. Tur hende, tur edat, tur hende ta mak uit. Si bo ta super fit, no fit, hende ta mak uit. Un, nan bisa un largura, un durashon hopi, nan bisa standaard. Ora, nos ta bai kombersá tambe. Natural, den kuminsamentu. Si, pasobra move un ora e ta, e ta. Iets te veel? Het is te veel. Si bo no move nunka, e ta te veel. Dus e ta mas bien pa bo kuminsá haña un. Un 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 push. Un push. Anto e ora bo ta sinti manera, ey, mi por e kos aki, dikon mi mes no ta e asi? Bo tin ku hasi agradabel Sí, agradabel. Bo komo di, bo debe di enjoy e training. Enjoy, pasobra bida, no, nos mester enjoy Sí, sí, bida. sí, sí, klaro. No mester straf nos mes. Bida mes tin nan kosnan ferfelu na dje, dus laga nos mes hasié mas plasentero posibel. Djasabra bo ta e promé seshon, shetor. Na Dreams Fitness ku ta keda. No, e no ta na Dreams Fitness. E ta na kaminda Ah, na Malcolm Marcia a splika. Marcia Sí, Leon, ah, pegá ku einan Cerimony. mes. Na Sí, Emiliostraat. sí. Ok. Einan nos ta bin, anto nos ta bin pa sostené Malcolm nan ku Ok. t'ei einan. Bo ta pidi hende bini bistí di un manera cierto? Tampoco, please, As, no as you are. worry, as you are. Sí. Hende ta pone muchu énfasis riba kosnan ku no no ta mak uit. Riba slòf por ke bin riba slòf. Si ta riba kès por ke bin riba e kos ku ta sinti bo kómodo. Hopi bon. Sí. Ok. Malcolm, e ta su el a duna su kontribushon manera mester a? Manera bo ta deseá ku el a splika su parti? Nochi manera bo sa Crystal ta tremendo den locual e ta haci y esey ta e motibo tambe dicon mi a acerke. Anto ora mi a splique e concepto di e programa el a namora di dje mesora anto el a bisa mi Malcolm conta cu mi. El a el a duna diferente detaye pero mi ke bay bek na e concepto un rato pa hinca es pa duna un tiki claridad. Manera bosan por sa, otro luna den novèmber tin Global Entrepreneurship Week. Rònt mundu, mas ku doshen pais den e di tres siman di novèmber ta organisá diferente aktividat den konteksto di entrepreneurship pa nan komunidat. Awor na Boneiru nos tin un organisashon, Global Entrepreneurship Week Bonaire, i diesun aña pasá nos a kuminsá organisando aktividat durante di un siman. Esei nos a ekstendé, el a bira dos siman, despues tres siman. I awor aki nos a krea e kustumber, en bes di un siman, nos ta organisá aktividat durante di henter luna di novèmber. Ayera mi koleganan, entre otro nos lider di tim Amelia Pieternella, tabata presente na e konferensia di prensa kaminda a duna splikashon amplio di kiko komunidat por spera e luna aki di Global Entrepreneurship Week Bonaire, henter luna di novèmber. I mi ta forma parti di e tim. I tambe riba mi mes, manera bo sa anochi, mi ta un success coach i mi ta krea programanan pa hoben i adulto den konteksto di desaroyo personal, desaroyo komo lider, komunikashon efektivo i mindset shifting ta fundamental. Dikon esei ta? Pasobra tur kos ta kuminsá ku un pensamentu. Anto un pensamentu bo por remplas'é pa un pensamentu ku ta funshoná mihó pa bo. Anto, dor ku tur kos ta kuminsá ku un pensamentu, bo pensamentu ta determiná bo sintimentu, bo sintimentu ta determiná bo komportashon i asina ei bo ta krea bo situashon. Pues, Den e programa aki tambe, manera Crystal a elaborá, mindset shifting ta hopi importante. Ta p'esei e promé parti di e programa Ban Move ku Oni na Marshe di Oni ta e un ora di cardio. Awor e ta diferente, e manera Crystal a bisa e no ta un ora di movishon no, e ora ei ta dediká na splikashon i movishon. E splikashon ta pa nos krea e mindset shift den nos komunidat, kuminsando na tur hende ku ta lo lo tei djasabra awor shetor di mainta na e parkeerplaats di Warehouse Supermarket. Anto Crystal ta bai kombiná esei eri ku movishon, anto lokual mi a pidi Crystal ta no bin ku e E ehersisionan muchu haltu, dikon? Paso kòrda, Oni tambe lo tei, paso ta ban move ku Oni, ke men tin ku tene kuenta ku Oni. Ke men mi mester di dje pa tur e sinku djasabranan den novèmber aki. No kaba kuné, Pues, no kaba kuné no. Awèl si, si. Nos tin ku keda bon amigu tambe. Tambe. Pues, ta konsientisashon kombiná ku movishon. Pasobra e intenshon ta pa tur hende partisipá, anto tur hende invitá nan amistat, nan famia pa bin e siguiente djasabra. Ta p'esei na komienso mi a bisa huntu nos ta ban krea un transformashon nashonal. Anto esaki ta un kontribushon na esei. Pues esei ta tokante di e ora di kardio, di shet'or di mainta pa och'or di mainta na parkeerplaats di Warehouse, anto di despues di esei eri e marshe di Oni, cual ta tur djasabra, ta bay cuminsa och'or di mainta eri, anto esei ta sigui te oranan di merdia. Awor tin dos aspecto adicional cu nos ta incorpora den e marshe di Oni pa crea e Ban Move cu Oni. E di dos aspecto ta e mesa di salú. Kiko ta e mesa di salú? Manera bosan sa, na Marshe di Oni tin diferente mesa, na hulandes nos ta yam'é kraampjes, stand tambe ta un otro palabra, kaminda e empresarionan lokal chikitu ta ofresé diferente produkto. Anto na un di e mesanan, e mesa di salú, por haña por ehèmpel Christel i su tim ku lo por elaborá e ora ei tokante di kon nos por biba un bida òf un estilo di bida mas saludabel. Pues e ta e ta un kombinashon di informashon i tambe demonstrashon. Anto asina lo tin mas organisashon tambe ku ta alineá ku e kousa ku lo tei pa duna e servisio na nos komunidat. Pues e. Esei ta un aspek e di dos aspekto spesial kual nos a yama e mesa di salú. Ok, E di tres aspekto. Promé di terser, dus den mesa di salú bo ta haña produktonan tambe i eksplikashon di produktonan ku ta kontribuí na bo salú. Ba ba tende mi ki mi a papia? Sí, pues splikashon di e diferente kosnan. Pues ta dependé ken e ora ei ta pará na e mesa na dado momento. Tur esaki ta tuma lugá durante di e orario di marshe di Oni, riba e djasabra mainta. E siguiente? Ki ta e siguiente E di tres, sí, e di tres aspekto den Ban Move ku Oni ta lokual nos ta yama e sofá di salú. Awor, kiko ta e sofá di salú? Nos di Global Entrepreneurship Week Bonaire lo bai tin un seshon di Facebook Live riba nos página di Facebook di Global Entrepreneurship Week Bonaire. Anto einan djasabra awor mi amigu Andrew ku tambe ta forma parti di e team lo ta e host, e e anfitrion kaminda lo tin invitado spesial. Mi no ta bai anunsiá òf revelá tur awor aki. Mi ta duna un ñapa sí. Nos tin nos dietista lokal, Angelique Salsbach, ku tambe una bes mi a splik'é e konsepto, el a namorá di dje i den su agenda hopi drùk el a komprometé su mes pa tei djasabra awor kaminda E lo bai kontestá e preguntanan mas importante relatá na kon nos por biba un estilo di bida mas saludabel. Awor di mes dependé kon bai ku Onnie na den man di Crystal, e rei si e tin rosé ainda lo mi ke p'e sinta riba e sofá di salú. Di tal manera e por konta kon dushi el a eksperensiá e ora di kardio. Pues, e di tres komponente, esei ta e e sofá di salú, kaminda wak e manera un Facebook Live podcast style, ok, di Global Entrepreneurship Week Bonaire. Anto lokual ta hasi e sofá spesial nochi ta ku una bes bo kai sinta den e sofá, Bo ta kuminsá pensa mas saludabel, bo ta kuminsá papia mas saludabel, bo ta kuminsá sinti mas saludabel tambe. Anto esei ta krea e mindset shift i tambe e transformashon pa komunidat. Pues esei ta e tres aspektonan spesial durante di Marshe di Oni ku huntu eri nos ta kreando Ban Move ku Oni. Anto esei ta e tres aktividatnan lo tuma lugá tur djasabra. Tur djasabra den novèmber e aña aki, tin sinku djasabra, manera Crystal a menshoná awor ei, pues e ta kuminsá, e promé djasabra ta djasabra awor, un di novèmber, i den e luna di novèmber tin sinku djasabra. Pues, tur sinku djasabra nos ta spera komunidat en general, e no ta importá edat, bin manera bo ta, manera Crystal a bisa, Shetor mainta riba parkeerplaats di Warehouse, kaminda Crystal su team ta bai no solamente move ku nos, pero tambe siña nos dikon movishon ta importante, kon por move no solamente riba tur e djasabranan, pero tambe na kas. Kiko simpel, kosnan simpel ku bo por hasi di tal manera nos por biba un estilo di bida mas saludabel. Hopi bunita. Bon, e ora ta keda na Crystal pa cu ta como ghost pa haci e host, host djasabra pa e prome ora. Host ghost. Host ghost, si. Pa e prome ora di djasabra awo pa haci bo invitacion na henter e Di poblacion. mes, mi ta invita tur hende di curason bini. No worry cu nada. Mi no gusta tende cu hende no ta durf of nan tin berguensa pa niun motibo. Ta hopi bia mi ta tende esei, mi ta haña el e hopi piká. Ta un chèns ku bo por hasi algu ku ta benefisiá bo mes i benefisiá bo famia. E ta grátis, e ta manera Malcolm di laagdrempelig, esei ke men ku bo no mester ta. super fit, super no, mane bo ta con cu bo a bin e ta bon, dus mi ke invita tur hende bini, bosan ta super super bon bini, mi no ta caba cu niun hende, esey ta un wega, mi ta mi ta wak e cosnan super bon, mi ta wak cada hende su habilidadnan, anto mi ta adapta tur cos a base di esey. Di, na midi bo ta duna nan. Si, na midi, semper na midi. Hopi bon. No, mi ta aprecia, e ta un iniciativa hopi bunita. Malcolm, Malcolm, abo ta tin algo mas di agrega? Sí, Nochi. Manera Cressel a bisa, e ta bai tene cuenta cu Onnie, pues mi ta sinti mi safe y liber pa mi extende e invitacion na bo persona, Nochi, mi bon amigo piloto tambe, henter e famia di Bos di Boneiru, bosan ta invita. Dikon? Pasobra movishon ta importante i komo un nota mas serio, manera den bo introdushon noti nochi bo a dal e klabo riba su kabes. E problematika di sobrepeso e ta unu agudo i mi ta kere nos komo adulto i den mi kaso mi mundu ta coaching, teaching, anto e E ta e ta importante pa nos na nos manera kontribuí na bienestar di nos komunidat, nos dushi Boneiru. Anto esaki ta un manera, lokual mi ta haña hopi pero hopi great, ta tur hende ku mi a aserká, nan a namorá di e konsepto. Pues mi ta hopi gradisido pa esei. Nochi bo mes sa tur hende ta hopi drùk na Boneiru, sinembargo kada ken na nan forma, inkluyendo bo mes nochi, a ofresé un manera pa nos por kolaborá di tal manera huntu nos por hasi algu bunita na bienestar di nos komunidat. Sigur, sigur. Tin algun persona mi ke òf organisashon ku mi ke pone den spotlight, di mes Onnie, ke men un danki spesial na Onnie i su marshe di Onnie, mas ku klaro abo persona nochi, mi amigu piloto, Bos di Boneiru semper ta koperá no solamente ku ami, mi persona, tambe Global Entrepreneurship Week Bonaire, in de Bon tambe ku ta ora mi a splika e konsepto e hefe di In de Bon Terrence el a namorá di e konsepto tambe ta kolaborando Crystal Dreams Fitness mas ku klaro mi ta hopi gradesido. Warehouse, pasobra Warehouse a ofresé su parkeerplaats eri di tal manera Crystal por hasi e ora di cardio i tambe Angelique Salsbach, Dudui Marchena i Surantly Ebrecht pasobra nan a traha riba aspektonan di promoshon. Pues ta henter un famia, anto di mes mi famia di Global Entrepreneurship Week Bonaire i Varios hende mas ku mi ta hopi hopi agradesido p'e ku e proyekto piloto aki. Masha danki nochi i kòrda nos ta kuminsá shetor, pues no kana kibra shetor nochi ok, nos mester t'ei kuartu pa shete kuminsá stretch e kurpa Ya weri shetor nos a cuminsa en punto. Mi ta stretch cu nan, no worry bo. Anto mi ke bisa tambe si, si ba yega mitar i ocho no ta problema, ba tende? Tur hende ta bon bini. Dus si ba yega cuarto pa ocho, bo por dun mei cuarto pa ocho. Oke? Ah, eynan si bon ta yami. Pero nos ta para aos yega. No, mi ta aprecia tur un iniciativa bunita. Oh, ah, Mi ta ya riba pia tur facil. dia fe seis or. Ah, wel si. Pues mi ta e iniciativa bunita, mi ta contento cu nos por a comunica cu comunidad. Comunidad bo ta un momento pa haci haña informacion y toch pasa un manera agradabel, manera bo a bisa den Crystal, pa no castiga bo mes, pero ta bo mes bon. Forsa Malcolm, next time bo mes sa nos ta abri, Crystal bo tambe nos ta abri. Masha danki, mi ta aprecia. Cu tin cu comunica. Leuk. Tur cos bon cu bo san. Laga nos bisa te djasabra meinta. Yes. That's it? Goed. Si, Ok. master. Sorry, bo ta korti. Masha masha danki. Danki, tur kos Bon bon. Malcolm. No, no bai na mi oyentenan, nos ta hasi un intermezzo, ora ku Christelnan kabe bai, nos ta kaba e programa. Yes. Bo por pone e kantika. Sí, esei tabata un parti di nos programa ku nos a dediká na e aspekto di e salú. E Malcolm X di Global Entrepreneurship Week. Invitado di dje spesial tabata Christel Engels ku lo duna informashon di sobrepeso i kon move djasabra awo shetor aya na Marshe di Oni kaminda ta e sitio pegá ku Selibon i e supermerkado ku tin ei banda. Pues nos ta spera ku asina nos a duna un kontribushon parti riba esei. Feliciano, kon ta? No, ami manera semper. Kon bai? Bo a sigui elekshon ayera? Si. Bo a vota? Si. Bo tin mester di bisa mi ken bo vota? Mi ta No, mi tin mester di bisa. Dikon mi kos ta zona? Ah, ta baha, ta baha. No, ma baha, si, pasobra ainda. E tabata e zona ku echo. Si, pero ami kit esaki. Tin hende ta bisa ku nos nos voto no ta tin balor. Bo sa mi tambe sinta pensa ku ei nan tin ku buska un manera si ku n'e asuntu di bo por vota asta ora resultado ta konosí. Mi mi ta gust'é. Tin hende ta bisa bo vota laga nos vota un dia promé akinan. No. Ami ta haña ku simplemente dikon bo tin ku warda te despues di laga bisa sinkor ta e ora ku e ta sera na Hulanda. Sinkor ku ta nos? Si, sa ta ora djakinan. Ta djesunor djaki. No, ora ku e ta sera na Hulanda. Ta nuebe or di anochi, Si. kita sinku or, ya ta kuater or di tardi. Bon, pakiko mi tin warda te kuater or pa bai pa bai vota? Ah, bon, debe ser. Gewoon bisa ku e e urna na Boneiru ta sera na e mesun ora ku e ta sera na Hulanda. Kuater or di tardi. E na Hulanda e ta nuebe or, pero aki ta kuater or dja tardi. Esei ta e solushon E solushon di mas práktiko, sin ku ta hinka niun hende den problema i no bin gañá mi, mi mi gusta pa pa no pero ami ta despues di kuator mi mi por bai vota paso bo kier i paso bo ke hasi kos ku bo n'ta. Kuantu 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 urna ta tin ku bo sa? Misa. Tres, kuater? Misa. Pues e tambe ta pon un ròl, si bo tin sifra mas diferente urna ta mas fásil pa hende bisa si. Un tere bo ta mesun tantu urna ku ku Nan bo ta komprende ora buta te ora di kos. Pero tin hende ta bisa, pero tin otro hende ta bisa tin bia e e mil voto awor ta tres E tres ta e ta kos por e ta krusa konta e o sigur por. ora ta apertá no. Ora ke ta apertá. Si si. Ya e por. Si si. Dus no bin ke kuenta di wak. A e bia aki ta e prome bia ku m'a vota. Mi mesun bai mi di ku ku mi kasá bai vota. Abo bai ku tur papel. Ah, el a ba duna e volmacht. Si. Pero pasobra e tabata bai mi di ai no, dos hende pa bai hasi koki no tin mester. Pero e problema. Pero ta prome biaha no. Pero no ku mi e kuenta di Wak, m'a yega di papia ku hende den e elekshonnan pasá ku tabatin, anto kaminda ku nan ta bin ku argumentonan ku mi ta haña igualmente stoma ora mi tende argumentonan ei. No, ami ta bai vota pasobra ami ta bai vota pa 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 makamba sigui manda riba mi. Argumentonan estúpido, ya. Bo ta den dje. Bo ta bo tin ku hasi normal, anto wak si via di esuna aki a bo por kambia e kos. Pero no bin ke argumento estupido ei Nos pasobra. mester sigui pensa. Mi ta kere, wak, eso mi ta yama estupido, mi loke mi ta haña ta, wak, e punto ta ku Boneiru su poblashon ta einan mi ta tuma nos politikonan na malu, no ta kreando e plataforma serio Ku informashon serio pa e pueblo ki skohe si e ke ta den òf ke ta afó. Anto esei ta krea loke nan ta yama e dòbel miksto sentido. Mi mi ta den pasobra mi e pais ta riku, mi por haña hopi kos di dje, pero eigentlik mi ke pa e pais manda riba mi. Bo bo mester skohe. Bo yu tambe mester skohe ke ta keda biba den bo kas òf e ta bai pafó. E bo keda biba den bo kas anto bisa bo si pero bo tin mag di bisa mi nada. Mi ta mi ta kanda lomba su mi ta kanda no e ta bai. Dus mester krea e posibilidat. E otro posibilidat ta bo ta bisa tende mi ta vota pa mi hendenan aki na Boneiru, whatever e ta, anto e hende ku mi skohe aki na Boneiru e mi ta manda komo representante. den Tweede Kamer. Esei ta un wak nos mester sigui pensa kon e relashon aki por funshoná Pero tin mas lugánan mihó. na mundo ku ta ku tin e sistema nei kaba o dikon ainda nan tin ku bai Paso nos no a skohe, inventá e paso nos no wiel. paso nos no a skohe no. Nos no a skohe. Nos pa ken ku ke bisa kiko e ke, e pueblo di Boneiru no a haña fair chance ni pa el a bisa ku loke e tabata den ku nan a pint'é p'e ku a firma na 2010 ke ta di akuerdo kuné, ni e no a haña chèns pa drecha ora ku el a bisa ku e no ta eens ku e manera ku a yena loke el a drenta den dje. Anto esei ta un loke nan ta yama un défisit demokrátiko masha grandi, e ta kontra tur leinan internashonal, pero e nos polítikonan, esei ta nos polítikonan mester korigié, ta p'esei ami a bisa bo mester bini ku e di e di dos referèndum. Awor natural no pa loko, no hisa buta mañan pasobra nochi dia bo ta Feliciano di, no. Bo tin ku splika bo pueblo Claramente e tres smaaknan cu no ta ami. Mi a spliké na mil y un organisacion, tur hende ta grita nochi ke independencia, nochi nochi no ke nada. Nochi no ke nada pasobra lo unico co cu nochi no tine, no no mi ke nada, mi mi ni mi bida no ta di mi. Loke si mi mi ta consciente cu mi ta mas sabi cu ningun hende na mundo, ta parse cu na Boneiru Masho piedra mas sabí na mundu. Fei na aña diesnuebe diesseis, ku ta kasi shei kuantu aña pasá, shei nuebe aña pasá, ora ku nan a mira ku den mundu, den mundu ku no ta hustu, no ta korekto ku un nashon di poblashon A ta dominá i manda riba pashon B, Nan a krea bisa kada nashon den un pueblo unda ke ta biba, si e ta den un un pais chikí manera Boneiru òf grandi manera Rusia, e pueblo ei tin derechi di determiná su propio estado polítiko, kon e ke wòrdu goberná. Di e pueblo esei e ta, di niun otro hende. E ora nan a pensa, Bo ta kon pueblo por no por manda riba su mes? Kon mi por krea sistemanan pa pueblo manda riba su mes? Anto ta tres smak tin, rumannan. No tin mester hunga sabí, no tin mester pleita ku nochi, no tin mester diskutí. Ta tres smak so tin na mundu. Ta bo ta bira independiente, bo ta lòs For di e pais ku bo tabata mará kuné, manera hudiunan, pa hendenan ku ta kristian komprondé, manera hudiunan a sali for Egipto bai nan propio pais, nan mes a bai forma nan propio pais, nan a lòs for di e for di bai faraon bai hasi nan mes pais, esei ta un manera. Bon, ke nan hasi despues ta mi ta laga esei, pero esei, pero nan a lòs for di esun ku nan ta pegá kuné, e otro ta bo ta lòs. Pero bo ta keda ku un relashon kuné? Mira kon Canada tin relashon ku Inglatera, pasobra tin laman meimei, pero e ta rekonosé e reina di Inglatera komo su hefe. Pero Canada no e, Inglatera no por manda riba Canada, ni Canada no por manda riba Inglatera. Kada un pará riba nan kurpa i nan ta sera tratado, nan ta sera akuerdo kon ta yuda otro, asta ku sèn. M'a splika ku tin un isla ku ta mes grandi ku Boneiru, 268 vierkante kilometer. E tin 1300 hende so riba dje. No hende mas, 1300. Pero e ta liber, e ta indepe, niue. Anto el a traha un tratado ku su eks mama ku ta Nieuw Zeeland. E ta haña sèn di Nieuw Zeeland, pero, pero loke ta sosodé riba e isla, Ta esunnan ku ta biba i so ta disidí ki ta pasa riba e isla. Esei ta di dos. Anto e di tres smak ta ku bo ta bira parti di e isla, e pais ku bo tabata pegá kuné. Ora bo bira parti di dje, bo ta haña igualdat. Ta nifiká ku no tin diferensia mas ku bo ta biba riba e pais mama òf bo ta biba, den e kaso aki, riba bo isla. Komo siudadano bo tin igual derecho, igual obligashon. Te tres smaknan i tin. Anto e di kuater kos ku mundu a permití ta ku si un pais no ta sintié kla pa e skohe un dje tresnan ei, E tin derecho di scoge un modelo, basta cu e modelo ei ta sostene pa mayoria dje pueblo. Ke men, si Boneiru a bisa, mi no ke ta independiente, mi no ke ta liber asosiá, mi no ke ta integrá, e por skohe un modelo ku e ta skohe temporal te ora e sintié kla, fuerte sufisiente pa e bisa, awor mi ta kla pa skohe un di e tres modelonan ei. Pero esun ei tampoko no a laga e pueblo skohe ainda. Anto ta p'esei tin henter e rankamentu di kabuya serka nos, esaki ke independensia, esaki ke Oland, e otro ke asosiashon liber, e otro ke integrá pero no kompleto. Tur bruá nos ta no. Ta p'esei e elekshon di vota akinan en bèrdat tin hende ta bisa si pero mi ta vota pero pa ken? Mi ta par mi ta igual ku Hulanda mi a bisa mi ku mi ta haña mes un penshon bes mi ta hañ'é a bisa mi ta haña mes un sueldo minimo mi ta hañ'é a bisa mi ku mi ta haña mes un minimonan sosial di onderstand mi ta hañ'é. No no mi ta bisa mi ta kulpa nuende mi ta kulpa nuende bisa mi ta bisa E momento ei ke bo no ta igual, ke mi keda grita ku mi ta parti Hulanda, bo mes ta gaña bo mes. Keda yama bo mes, mi ta un munisipio spesial, ta gaña bo ta gaña bo mes. Pasobra nos no ta kai bou di lei di munisipio di Hulanda. Nos ta kai bou di lei di entidat públiko. Entidat públiko ta un organisashon. Meskos ku scholengemeenschap ta un entidat públiko. Real Rinquion ta un. No, ta un personalidat, un personalidat hurídiko ku ku Hulanda a krea den su struktura pasobra e e grupo ei, ki dia nan a kre'é? Ora ku nan a kue e poldernan. Wak, pero bo tin ku skucha si e kontenido, ki nòmber mi dun'é no ta importante, e kontenido. El a skohé pasobra e tempu ei ku el a lanta e poldernan, e nan tabata grandi sufisiente pa ta un munisipio ni un provinsia. Anto el a skohe, mi ta nombra nan un entidat públiko, tanten te ora nan desaroyá, krese, haña e estado di bira un munisipio. Ta mester na Hulanda entidat públikonan awor Ta solamente por ehempel un grupo di notario ta forma un entidad publico. Si, si bo ta, si ami cu bo ta ta planta flor, nos ta forma un entidad publico cu yama flor. Hasta un grupo religioso. Correcto. Un grupo beneficiente. Correcto. Social. Correcto. Cultural. Ta bira un confraria. Correcto, cu tur entidad publico. Cu su propio reglanan, e tin su propio huishouden, esey nos ta. Ta p'esei nos no tin igual derecho ainda ku Hulanda. Pasobra nos no ta un munisipio, nos ta ni munisipio espesial, ta nòmbernan ku nan ta krea pa brua nos. Generalmente konfreria tin un struktura hierárgiko. Hierárgiko, si. I ta realisá aktividatnan. Sí. Komo misa, proseshon, obra di karidat i otro práktikanan religioso, sosial òf gobernamental. Sí, awor, sí, awor ta p'esei mi ke spera nan komprendé. Un ta ami ta bisa nada, pero ora om, om, Defensor di Pueblo bin Boneiru, ora Kolegio di Derechonan Humano yega Boneiru, kiko nan ta bisa tur bia? Ku tin desigualdat. Ta nifiká ku nos no ta integrá den Hulanda. Korekto. Ke men nos no ta tin igualdat. P'esei nan reklamo ta no por, ma bo por komprendé despues di sinku aña. Bon, por fin maske ta un hende a komprendé. Pasobra nos nos no ta haña, nos hendenan no ta dispuesto, anto esei mi ta haña jammer, nos no ta dispuesto di sinta huntu, debatí, diskutí sano, sin zundra otro. Te ora nos komprondé otro, pa nos por fiha un posishon, un rumbo. Awor ku nos ta, pasobra esaki ta duna mas sèn, ami keda serka dje. Awor e ta duna mas sèn, mi ta zundr'é. No, shon, ta asina ku nos ta keda Pero kla. esaki lo ta un otro un konfreria Super special paso tur confraria ta cay bao di constitucion di e pais. Correcto. Awor bo ta yega atrobe. E ora cu no, e ora cu despues cinco aña cu nos no nos ta nada. Anto e ora ey Raad van State correctamente a bisa tegen bo por laga e ciudadanonan drief eynan. Anto e ora ey nan a bini pa ancra nos den e constitucion Hulandes. Pero, pero no meskos ku entidat públiko na Hulanda. No, paso esai, esai si por, pasobra e ora ei kada identidat públiko ta kai bou di E konstitushon. e konstitushon, pero kada un por tin su estilo. Pero kòrda Asina bon, e kos kòrda ta. bon. Ora e kai bou di konstitushon ta nifiká ku e miembronan individual den e konfreria tin igual derecho. Sí. Oké? Kiko nan a hasi ora nan a pone nos den e konstitushon hulandes? Nan a krea un artíkulo nobo den konstitushon hulandes ku ta konta pa nos so. E yama 132 a. Bo a komprende? So nan a bisa, nan a bisa por ehèmpel, den Karibe tambe nos por lanta entidat públiko, niun problema. Oke, nan a lanta nan. Nan a yama Stasia, nan a yama Saba, nan a yama Boneiru. Enton despues nan a bisa, epa, Bijkerk ta un ku mesora sabí ku Bijkerk ta mesora nan ta bisa, Epa, wanta, e individualnan, e miembronan di entidat públiko ta kai bou di e konstitushon hulandes direktamente, bou di artíkulo unu, ku ta artíkulo di igualdat. Pues, el a bai korte i di tende, Meneer Jansen ku ta biba den Rincon mester haña mesun penshon i behes ku meneer Jansen ku ta biba na Dordrecht. Te den casatie el a bai, te den hoger beroep. Nan a bis'é, No, bo no ta haña meskó pasobra bo a firma 132 A. 132 A ta bisa ku no ta tur lei ku tin na Hulanda bo ta apliká un pa un aki. Kebe bo mes a krea, abo yam'é awor e eigen schuld dikke bult, bo mes a krea desigualdat pa bo mes. Tampoko no ta un piká mortal. No, e no ta pensa den momento kisas hende a bai ignorantemente, anto semper a tuma Hulanda na malo pasobra e sa mihó, pero e laga nos bai den e direkshon ei tòg. Ke me ta meskos ku si abo tin mas sèn ku mi, anto bo ta obligá mi hasi un kos pasobra bo tin mas poder ku mi. Ke men henter e situashon no a nanse basá riba hustisia, el a nanse basá riba poder. Riba poder y nunca tabata e intencion di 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 Nacionnan Uní pa e cos cu nos tin aki. Nunca, nunca. Intencion di Nacionnan Uní di rond mundo ta ta p'esey ami ta comprende James Finney su su lucha. Mi mi unico cos mi no ta di acuerdo cu mester bay riba riba lista. Ami ta kere cu e articulo shete tres no ta mester ta lista e ta e ta ancra caba firma door di Hulanda. Mester unico. Tantu na sèn aweró, pasobra nos ta krea un ekonomia tambe, nos mester krea ekonomia ku nos tin sèn i si nos sèn no ta yega ta bèrgwensa pa nos sera akuerdo ku nos tin ku fia sèn, pasobra tur kende ta fia, Merka tambe ta fia, Merka ta fia na Saudi Arabia, ta parti parti petroleo ta ta fia tur su sèn. E ta e ta skibi dòler gaña gaña tur hende ke tin sèn e tin dòler sèn e ta dis drùk florin laga abo kere ku bo ta yen sèn den bo saku bo ta kumpra bo ta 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 un ter un un ai un sirko e mundu ta awor si nos ke partisipá den e sirko grandi nos tambe por pero nos mester sinta huntu pa nos huntu komprondé e sirko anto ban traha paden fortifiká nos paden pa awor si nos sali nos ta sali fuerte pero ya. Prome kos ku bo tende, si bo abo ke sali, abo ke go, bai biba na Kòrsou, bai bai fecha aki. No ta keda kla tòg. Anto bo ta bisa, kisas tin bia bo ta bisa. No, osea, e e pudi, ami tampoko no ta rabia, mi ta zunda, pero bo ta sinti kada bia e mesun hende ku ta bisa bo awe, despues e ta bisa bo, si, pero hulandes ta hasi abuso di nos. No bisa bo. Ta kiko bo ke anto? Kua ta kua banda bo ke bai? Dus nogmals mi ami ta keda meskos na Aruba. Ta mira kon Aruba si mesora. Aruba na mishi ku autonomia di Aruba. Dikon Aruba si por a wanta Hulanda? Kòrda bon Kòrsou ku zogenaamd ta mas grandi ku Aruba a sukumbi si a suku a sukumbi ora ku dies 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 Hulanda bisa tende mi ta paga parti di bo debe. Esei ta un, mi ta paga bo debe full tampoko, i di dos, bo tin ku akseptá sinku lei di konsenso, ku ta nifiká, sinku lei di Reino ta nifiká ku riba e temanan ei bo bo tin nada di bisa mas, bo ta ta Reino ta papia. Aruba bisa no, m'a bringa asina duru for di añanan kuarenta Pa mi ta un pais riba mi mes, outónomo riba mi mes. M'a bringa asta ku mi rumannan den Antias pa mi kibra fe dje kas Antias, pa mi bira outónomo. Mi por bai drenta den e kas di Reino, wòrdu laga Reino manda. So ta ta ki mi lucha ta? Mi lucha no ta sirbi pa nada. Dus na momento ku e gobièrnu di òf ta un di e partidonan a bisa ku nan si ke bai firma pa lei di Reino konta pa Aruba, henter Aruba lanta. Tur sindikato ku no ta ni amigu di otro a firma un papel ayera mañanan kasualmente mas ku diesinku sindikato a lanta para, oposishon a lanta para, miembro di Staten di di e partido ku ta na mando Mike de Mezas a lanta para bisa absolutamente ku no, si bo ke kambi'é bo ta bai bèk e pueblo pasobra te esei defuntu Betico a hasi. Ora ku Lubbers a spant'é, bis'é bo tin ku bira independiente, en spanta, kore, firma koe loko manera aki na, ora ku nan a bisa si nan ta paga salario fin luna, tur hende a spanta. Bo no ta paga salario ta bon no, pero mi ta bai na rudia pasobra bo no ta paga salario. Pa kolmo ta bo tin ku paga e salario tampoko, ta gobièrnu sentral. Anto Betica dal Hulanda bèk dor di bisa si ta independiente bo ke, el a bai bèk su pueblo i di ku pueblo tende, esei ta augustus 77. Pa nos bira kibra fe Antias, Hulanda di nos mester bira independiente. Bosan ke ta independiente òf bosan ke bai bèk bou di Antias? 80% dje pueblo di no bou di Antias ban pa independencia. Betico bai bek, Lubbers haña un baño di awa friu, pasobra e ferwacht un pueblo asina uní. El a bisa Betico, e mester a acepta defunto Betico, Betico a bis'é tambe, dies aña mi mester pa mi sali. Loke mi a caba di bisa awor, mi mi ta cla ainda, mi mester dies aña pa mi sali. Esei tabata na ochenta, 76, ke men na 86 lo e mester a bira. Bida a kambia, Betico a bai fe dje mundu aki, otro a bini, nan a konsiderá ku nan no tabata kla pa sali ful, pero nan ta tin Aruba kaba ku su status aparte, a yega na un akuerdo nobo ku koperashon di nan sinku rumannan di Antias, a bisa okey, Bo no ke bira independiente, ta bon, bo no ta sinti bo kla ainda, anto keda e ora ku bo status outónomo den Reino. Keda ku bo status aparte den Reino, i djei, natural, e otronan tabata bisa tende, si Ruba hañ'é, nos tambe ke, Kòrsou a kuminsá grita, Sint Maarten a kuminsá grita, ta asina el a bai. Pero un bia mas, ayera ta tin un votamentu, te riba esei e kòmbersashon a kuminsá, ami ta keda kere ku mester bini huntu i den un diálogo nashonal na Boneiru pa duna bon splikashon na e pueblo aki. Pueblo aki falta hopi, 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 hopi informashon ta kiko nos ta den i kiko nos por bai den dje i kiko finalmente e pueblo ta disidí ke ke bai den dje. No ni ami ni otro hende, e pueblo. Pero dun'é su informashon si bon. No keda gañ'é ku koi loko. No keda bis'é ta pasobra e pais ta riku, nos ta haña sèn, anto si nos si nos no ta huntu kuné, nos ta bira pober, nos ta muri. Nos ta muri nada. No hende a muri. Shonnan, te mañan ku Dios su poder. Siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai.